tu ropa sale húmeda, aunque la lavadora haya terminado su ciclo, eso no es normal y hoy te lo explico. Muchas veces el problema no es la lavadora, sino su capacidad. Pues si metes más ropa de la que tu lavadora soporta, esta no puede centrifugar bien. La ropa queda pesada, mojada y te toca repetir ciclo. Esto es gasto de tiempo, dinero y energía. Por eso es importantísimo elegir la capacidad de la lavadora de acuerdo a la cantidad de personas que habitan en tu hogar. En este video te explico cuál es la capacidad recomendada para ti y para tu familia. Elegí la capacidad correcta, contactanos en línea y te la enviamos totalmente gratis.